posibilidade iha fulan Outubru nia laran, governu sei reativa hikas atividade GAM. Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais KRAM, Octávio da Conceição, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha kampu futeból MZDAC, kinta-feira, loron 16 fulan Maiu tinan ne'e. Nia hateten, membru organizasaun arte marsiál ne'ebé sempre komete problema, perturba orden públika, dezobediénsia legál sira, tanba ne'e mak governu sei kontinua suspende to'o fulan Outubru tinan ne'e. Governu suspende organizasaun sira ne'ebé maka hamahan an iha Federasaun Silat Timor-Leste. Federasaun Silat Timor-Leste ninia membru sira, organizasaun sira maka balun-balun sempre komete problema, perturba orden públika, dezobediénsia sira ba orden legál sira, ne'e maka governu suspende hanesan organizasaun TSAT, IKS, KORKA, sira-nia atividade ne'e suspende, kontinua suspende to'o iha fulan Outubru tinan 2024 ne'e. Depois de 2024, depois de fulan Outubru 2024, Komisaun Reguladora Arte Marsiais sei aprezenta relatóriu, aprezenta mós paresér favoravel ida ba Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte, Kultura, Señór Nélio Isaac Sarmento, para atu bele aprezenta ba Konsellu Ministru, hodi hetan fali desizaun foun, oinsá mak bele haree iha nesesidade para atu reativa fila fali atividade arte marsiais sira ka lae. Atu reativa fila fali sira-nia atividade depende ba, depende, ha'u repete tan, depende ba komportamentu membrus organizasaun arte marsiál sira, depende ba treinadór sira, depende ba líder sira, tuir segunda diretiva KRAM ne'ebé maka uluk ita prodús ka ita fahe ona iha 2022 ne'e. Nia husu ba membru arte marsiál sira, bainhira atu reativa fali atividade, depende ba komportamentu membru grupu arte marsiál sira, no mós depende ba treinadór sira no líder sira, primeiru no segundu diretiva KRAM ne'ebé fahe ona iha tinan 2023. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.